Heddiw, mae Kitty a Kai, maen nhw'n dod i weld ni yn yr ysgol. Maen nhw wedi clywed fod ni'n dda yn gwneud music. Mae Mr Wyn. On a jungle. Achos bod Kai yn dda yn neud sŵn anifeiliaid, da ni wedi gwneud can am hynny. Er yn hedfan yn uchel. Gwibio drwy'r cymylau gwyn. Neidr hir yn llithro drwy y gwair, llithro drwy y gwair, drwy'r dydd. Gwyliau brathiad cas. Gwyliau brathiad cas. Gwyliau brathiad cas. Neidr hir yn llithro drwy y gwair, llithro drwy y gwair, drwy'r dydd. Neidr hir yn llithro drwy y gwair, llithro drwy y gwair, drwy'r dydd. Gwyliau brathiad cas. Gwyliau brathiad cas. Wel, wedi bod yn bleser i gwrdd â chi gyd. Amser i ni dweud hwyl fawr nawr. Pump uchel. Pump uchel? Ie, pump uchel. Da iawn. Hwyl fawr, ffrindiau. Wel chi yn y tipi! Gwel chi yna.